Хаттар да из, таьзетаца хотта, цига сагӀа даар мишта да? Таьзета сагӀа даар яхар Ӏаламнаха тхьовра денз башха а баьнна, цхьаццайолча хӀамашка барт тайна, цхьаццайолча хӀамашка башха баьнна, а къаьстта тахан вай мехка геттара хьалгӀатта цхьа нах тамашийна къувса-къувсаш тоабаш латташ хаттар да из. Арахьа дӀавахачул тӀехьагӀа дий, цхьа саг башха ваьнна вац цу хаттара. Лучо сагӀа лу, дуачо дуъ, чуводар чувода, дечунга хӀана даь ӀойоагӀац, ца дечунга хӀана дац ӀойоагӀац цар. ХӀана, иштта хила деза хаттарашта юкъера хаттар да из. Но амма бакъда, цу хаттара эггара хьалха малагӀа тӀадахьа деза вай, Ӏадаташта юкъера наьха Ӏадат духьал яр, е бусалба дино де яхаш сутара веш дола хӀама духьал яр аьнна, дина тӀадахьа ма дезий хьа из хаттар деза. Цудухьа из саг венначул тӀехьагӀа наха дӀа а дихьа, Ӏа сагӀа дӀадалар суннат хиларе, маьл болаш хиларе уммата барт тайнаб. ХӀана аьлча Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, шоай венна саг Даьлагара вехалаш, цунна сагӀа лелаш, яхаш дола къамаьлаш дукха хьадоагӀа. ШоллагӀа Ӏаламнаха башха баьб, хьачу а воалаве, кхаь ден, кхаь бус таьзета кодам лорабе мегаргбий, цига Къуръан деша нах вӀашагӀтоха мегаргбий, цига Даьла хьоахаве нах вӀашагӀтоха мегаргбий, царна даа хӀама даийта мегаргдий, миска нах чубийха даа хӀама даийта мегаргдий. ТӀаккха цхьа лоацца чехка ца луш, имам ШафиӀий мазхӀабах Ӏаламнаха цох аьнна долаш дола хаттар белгалдергда кӀезига цхьан-шин хаттара. Ер «Тухьфатул-Мухьтаж» яхаш Ибн Хьажар ХӀайтамечо яздаь имам ШафиӀий мазхӀабах керте долча жайнашта юкъера жай да, укхаза хаттар дувцача метташка йоах. Имам Нававечо йоах, суннат да йоах бусалба наха, лоалахошта а, гаргарча наха а, تهيئة طعام يشبعهم يومهم وليلتهم. للخبر الصحيح: اصنعوا لآل جعفر طعاما فقد جاءهم ما يشغلهم. Саг валаре, йоах Пайхамаро, лоалахой а, из вовзаш бола гаргара нах, новкъостий хьачу а баьхка, ден-бус царга яа хӀама кийчъяь, царга яа хӀама яйтар суннат да, хӀана аьлча ДжаӀфар веннача хана ДжаӀфара цӀен наха яа хӀама яйталаш, кӀезига сагото кхаьчай шоана аьннадар. Из суннат хилара саг башха ваьнна вац. ТӀаккха шоллагӀа йоах Ибн Хьажар ХӀайтамечо, Нававечо: ويحرم تهيئته للنائحات. ТӀехьа белха цхьа кхалнах вӀашагӀтеха, Ӏо а хайша, цу кхалнаха яа хӀама кийчъяр хьарам да, хӀана Ӏаьсача хӀамах гӀо дар да. Укх шин хӀамах саг башха ваьнна вац. ТӀехьа белха вӀашагӀтехача кхалнаха хьарам хиларе, цӀен наха хьа а баьхка кийчъяь суннат хиларе, цох саг башха ваьнна вац. А тӀаккха йоах Ибн Хьажаро: وما اعتيد من جعل أهل الميت طعاما ليدعوا الناس عليه بدعة مكروهة كإجابتهم لذلك لما صح عن جرير: كنا نعد الاجتماع إلى أهل الميت وصنعهم الطعام بعد دفنه من النياحة. Амма бакъда йоах, наха Ӏадат даь тахан леладеш дола хӀама. Тахан яхар укхо ювцар ший зама я. Ер 975-й год веннав, 10-гӀа дола бӀаьшу, хӀанзчул 500 шу хьалха. Тахан вай мехка латташ дола хӀамаш да йоах цо, фу ду, саг венначул тӀехьа вӀашагӀкхийтта, Ӏо а хайша, наха яа хӀама юаш цхьа Ӏадат латт. Из Ӏадат ца дар дикагӀа да, بدعة مكروهة яхар карахӀат да яхар да, карахӀат яхачун маӀан фуд? لا يعاقب على فعله ويثاب على تركه امتثالا, оал цу Ӏаламнаха. Ӏа хьадаьд аьнна шарӀо бехк баккха цох, де йиш йолаш ва хьо. Ну, ца деш дикагӀа да йоах аьнна Ӏа дитача маьл лора. Ца деш дикагӀа дар из хӀама йоах цо. Сенна? ووجه عده من النياحة ما فيه من شدة الاهتمام بأمر الحزن. Сагото сов йоаккх цо веннача сага. Хьо сагото хинна вал, сагото сов йоаккх цо. Ӏиллат из да. А хьона сагото сов йоаккхаш из деце, из хьукам дац цун тӀаккха. Наоборот, хьона гӀо деш из дале, хьона паргӀато а хуле, миска наха даа хӀама деш хьона дика хете, е маӀан дац цун тӀаккха. Харцахьа тӀакхухьа Ӏаламнаха. Цудухьа йоах укхо: ومن ثم كره اجتماع أهل الميت ليقصدوا بالعزاء. Цудухьа вӀашагӀкхийтта, Ӏо а хайша, утаркал моттиг кийчъяь кхаь дийнахьа вагӀар нежелательно да, карахӀат да. ТӀаккха йоах укхо. Цхьаболча Ӏаламнаха аьннад йоах укхо. Цхьаболча Ӏаламнаха аьннад йоах цо: وأخذ جمع من هذا ومن بطلان الوصية بالمكروه بطلانها بإطعام المعزين لكراهته لأنه متضمن للجلوس للتعزية وزيادة. Укх жопа тӀара хьаийцадар йоах Ӏаламнаха. Таьзет вагӀар карахӀат дарий? Дар. Дера кхаь ден кхаь бус даа хӀама даийта аьнна, ворхӀ ден ворхӀ бус даа хӀама даийта аьнна, васкет дой, васкет чакхдоаккхаргдац вай, хӀана таьзет вагӀар чулоац цо, аьннадар цар йоах. وفيه نظر, из харцахьа да хьона йоах. ودعوى ذلك التضمن ممنوع, из таьзет чувагӀар чу ма лоаций цо яхаш дола маӀан харцахьа да хьона йоах. ومن ثم خالف ذلك بعضهم فأفتى بصحة الوصية بإطعام المعزين وأنه ينفذ من الثلث. وبالغ فنقلوا عن الأئمة. Цудухьа йоах цо, шоллагӀа болча Ӏаламнаха жоп деннад йоах цо, кхаь ден кхаь бус, ворхӀ ден ворхӀ бус сагӀа ле аьнна васкет дой, васкет чакхдоаккхаргда, кхоалагӀа дакъа тӀара чакхдаккхар парз да, хьалха дӀабахача имамаша яр йоах аьнна. ТӀаккха фу хилар вай? Васкет даьчул тӀехьа парз хилар вай. ТӀаккха тахан вай мехка 99%, 99% дӀабохкаш бола нах васкет де бохкаш ба. А белгалдаь дац цо сона, сагӀа мишта ле деза аьнна, баске белгалдаь дац. Накъшбанди мурдаш волча тайпара дӀаволла со, йоах. Или Хьажий мурдаш волча тайпара дӀаволла со, йоах. Ӏадата тӀехьа ва из. А цу тайпара даь васкет чакхдоаккхий аьлча, хаттар деннад Мустафа Заркъа яхаш, дӀадахача бӀаьшера керте Сирера эггара боккха бола профессорашта юкъера профессор оал вай цох. ШафиӀий мазхӀаба волча жоп да волаш, ахӀлу сунна болча имамашта юкъера имам вар, укхунга хьадайта хаттар да. Укхо йоах: يوصي البعض في هذا البلد بعمل طعام حسب العرف والعادة بعد الوفاة لمدة أسبوع دون أن يعين كمية اللحوم والسمن والحبوب وغيرها، هل يكتفي بذكر حسب العرف؟ هل تكون وصية جائزة أم لا؟ Хьахетта хаттар, йоах, цхьа хӀама да, йоах, латта шахьарашка. ВорхӀ ден ворхӀ бус сагӀа лел сона, оал, йоах. Кхаь ден кхаь бус сагӀа лел сона, оал, йоах. Ну, фу дала деза хьабелгалдаккхац, йоах. Нийса дий из васкет? Цу тайпара даь васкет лоархӀаш дий или дац? Укхо йоах: فهذه الوصية صحيحة شرعا واجبة التنفيذ في حدود الثلث، لأن العرف في أمثال هذه الأحوال يقوم شرعا مقام النص في التحديد. АхӀа. Ер васкет шарӀагӀа нийса васкет да. КхоалагӀа дакъа тӀара чакхдаккха парз долаш да васкет да. Цо сагӀийна фу яла еза белгалдаьккха деце а, Ӏадат да тоъаш да цу муш метте. ХӀа, ворхӀ ден ворхӀ бус сагӀа ле сона, йоах цо, Хьажий мурдаш волча тайпара волла, йоах цо, йоах. Цар оттадеш дола даар оттадергда Ӏа. Накъшбанди етта аьннадий цо, сухьбате ворхӀлагӀа бийсан вӀашагӀтохаргба Ӏа. Из мо хӀама тоъаш да хьона, из тӀаккха из парз хинначул тӀехьагӀа из васкет чакх ца доаккхаш Ӏийначо хьарам хӀама даьд. Даьла парз да из Дала чакхдаккха, йоах. ТӀаккха васкет да чакхдаккхар парз да, тӀехьа белхача наха хьарам да, амма бакъда цхьа Ӏадатагахьа латташ хӀама да-кх аьнна, цхьа хьалчагӀашта тардаьрар карахӀат да, иштта а доацаш, къе нах вӀашагӀтеха, Даьла хьоахаве нах вӀашагӀтеха, царна из кийчдар суннаташта юкъера суннат да. Цхьаькха васкет даь деце. ХӀана? Имам Ибн Хьажаро Фатавал Кубра чу белгалдаьд, СуютӀе чу белгалдаьд, дукхача Ӏаламнаха белгалдаьд, ши хьадис белгалдоаккх вай цу хьакъе. Цхьа хьадис доагӀа, ТӀавуса дийца: إن الموتى يفتنون في قبورهم سبعا فكانوا يستحبون أن يطعم عنهم تلك الأيام, аьнна, хьадис доаладу укхо. ТӀавуса асхьабашка кхийва саг ва, цу ТӀавуса йоах, пайхамаро аьлар йоах, ворхӀ ден ворхӀ бус каша чу барт хоатташ хул саг. Цудухьа Элчан асхьабаш ворхӀ денна ворхӀ буссе наха даа хӀама дуадар леладеш бар йоах. Даа хӀама дуадар оал вай, дӀа а дихьа дӀалуш сагӀах оал, хьашт боалабаь Ӏоховш барах оал. ТӀаккха хьашт боалабаь Ӏоховш парз ма дий хьона васкет даь дале, хьарам ма дий хьона тӀехьа белха наха оттадаь дале, карахӀат ма дий хьона цхьа моттийта, цхьа хьалчагӀашта тараш ца воалаш Ӏа даь дале, суннат да хьона Даьла духьа къеча наха Ӏа даь дале. ТӀаккха хьашт боалабаь баа мегаш хул хьа цу наькъа тӀа. ШоллагӀа цхьаькха моттиге пайхамар ше, Ӏалайхи ссалату вассалам, саг дӀа а велла, кашамашкара чу воагӀаш яхьа, наьха коа чу а ваха, яа хӀама юаш ваьгӀа моттиге. Ер хьадис Ӏасим бин Кулайб яхачо дийца хьадисашта юкъера хьадис да, цу Ӏасим бин Кулайб яхачо йоах: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في جنازة، فرأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وهو على القبر يوصي الحافر: أوسع من قبل رجليه، أوسع من قبل رأسه. فلما رجع استقبله داعي امرأة فجاء وجيء بالطعام فوضع يده ثم وضع القوم فأكلوا. Пайхамар юкъе волаш цхьа саг дӀаволла дахадар тха, йоах. Ер хьадис дувцар имам Абу Дауд ва, Сунан Абу Дауд яха жай да ер. ТӀаккха цу метташка хьалкхаьчача каш даьккха далаза дар, каш шерагӀа даккхалаш, аьлар пайхамаро. Цига хьехам бар тхона. ЧудоагӀаш цхьан кхалсаго саг вайтар, яа хӀама яа хьашт дулл аьнна. Кашамашкара доагӀаш цу кхалсага коа чу а даха яа хӀама яр оаха, устагӀа бийна бар. Пайхамаро хьаийцар, оаха а хьаийцар. ТӀаккха пайхамаро багара хьаараяьккха Ӏобиллар устагӀа. Даь пурам ийца бийна бац устагӀа, аьлар цо. Пайхамара хар да из, муӀжизат да из. ТӀаккха кхалсаго саг хьачувайта, Даьллахь, базар жа дацар, тха лоалахочо ийца устагӀа бар, пхьегӀа екъаш дацар тхо, цхьана дар тхо, мар цӀагӀа вацар, сесаго хьачубайта бар из, йоах цо. Дас пурам далехь урс хьакха хиннаб из. Къеча наха дӀале аьнна баьхтар из пайхамаро. Ер хьадис укхо ювцар цхьа кхалсаг мий? Амма бакъда Хьафиз Тебризичо ший Мишката чу доагӀа хьона, йоах, укхо шархь техар ва Ал-Ӏазим Абади яхаш, Абу Дауд Сунан шархь теха, Ӏавнул МаӀбуд яхаш жайнашта юкъе жай да ер. Цо йоах: داعي امرأة аьлча, كذا في النسخ الحاضرة وفي المشكاة داعي امرأته аьнна да. قال القاري زوجة المتوفى. Укхо цхьа кхалсаг ма йоахарий, а цхьаькхане венначун сага сесаг йоахар. Из а кхалсаг мий, ер къамаьл цун духьал хилац хьа тӀаккха. Цу венначун сага сесаг яр хьона из, йоах Мулла Ӏали Къари яхачо. ТӀаккха ер хьадис, йоах Мубаракфуричо, ер нийса хуле, ер замир йолаш хуле, цу венначун сага сесаг яхар нийса хуле, ер прямой доказательство я хьона, тӀехьа белхача кхалнаха доацаш, моттийта доацаш, Даьла духьа сагӀа далар суннат хилар.